кете көрсөр мин ал отум ие магам жон жонум серге үйдү мен элбек үйдү догуттору Бе каталогар балагатчы түелбетигер Джон Серге тугурган олор бута икки үйеттен ортто. Онтон былыт саппыт былыргыта, уанна саңа кем сайдам айылгыта, өбүге ситиминен өрүлден төлкө өрүхүнен сүйрүгүрен үйеттен үйелерге салганан бара турар. Ол кемтен бу кемге диэри арастан олор буттутулга, олук доктор сахалы олук уягыз керетин бехиктен дөрүт жарыгы өрө тутан келдилер, кону айы коргор мостагы делетен, сыхы айы сыспай селлеги үескетен, күн бүгүн кескиллектик жаханан олороллор. Билиулугуттан 210 километр ыраксыта тенийен сытар, онна балагачы нелегигер уркута былыргы хата тогуз нелеге деген билинде жар ол тогуз нелеги. Ол тогуз нелегигер былыр 1715 жылдагы үт кенеспит бараннар, тогуздар кенестер деген атыналар, олар бараннар, кенелер Коракка киреннер, отчетовуга комиссар деген аттылар, округ комиссары деген, илититтен, алтын бешет туппыттар. Ол алтын бешеті кенелер, еса қама ергі тутталар. Ол бешеті лақтырыттан беге бұл кулын тутар бастығы күніттен, біліңіз делінің 205 саспытын тулығы деген кәтсі бет. Түйгінші ағышшысы, хәтті он үс ұлаққа, таңада етін тұппыттыла, ағыз сұлынан ұмайын қалбыта. Түйгінші ағышшыс, ағы 15 ұлаққа, иккістен тұппыттыла. Мас бил престолах, мастақтағы Покровскай таңада етіген аттамыта. Капсеннеріден шүл бәбіл ағабыт үрелі біте, мастықы ағабыт Григорий Попов, бітігік ағабыт Степанов, Яков Ирисеевич үрелі біт. Тыгынча тавышшыл бейкі солаққа, таңала дейттен ұқты қолықала, әдемі тілк-тілкая. Оттам бо, масқа құтылы бұт темел кірес. Бо, барылғы кумахыны тұттадал, Беги музей бытыгал ала иконалы балы. Халубыла Николай Чудотворец икки иконалы. Улахан онна кыла. Онна мастахтары Покровской тагалы дейтігал тубут икона Божий Матери. Бұрыл хас билге дега маннык тагалы книгалы барыптедал. Бу халтыскага бирю у Окулугун агыбыттары теспеттеде. Акты үсетті кей оларар. Биятын бүті нелеттерін күрдік бары. Тегі қайсылықынан жарыптан ауыт. Биятын бір ұлықан бүлге профессорның кәпіретті мастақ бар. Онына екке КФХ балар. Ағы сүйсетті он түйет сүйі бар. Онына... Үш-үсетті оны ғасы ұтылған аранақ. Тұбы кәлінгі ғылар көтті бейді программаларға күттамыд. Сен бәк үбі ұламыд, сен үлілән кәлі бітеді бұл ғыстырошты деген программа ұламыд. Нелеп бек кейдәйінің кейдің оғар бұқпыд. Деске пылашаққа бұтын саңырды бұқпыд. Испартимне пылашаққа оғылы бұты. Онна тұр, суалар бұтын отта бұппот, онна сөтілілер сирі олар көме олы бұта. Онна тұр, студ әтіреттірі программа өлелемі студ әтірет келен 3 километр бұрдық сұлғы күретін оңыр бұта. Онна суал оңыр оған ұраттан бұл кәліпіне ғыларға ұлы ұш бұтта көмілігін, онна тұқтан депутаттар бұтта көмілігіндер. Деревне ине сол бутун эн лаппоң рататы бут барта хатты разы биддеке алып
Анан сылсылаайети оңора нехебир. Инике тасы бөттен дистат тутаана, онтон ол дистат тутулорун кеннеттен токулу бутон туттырык бөттен багалакбыт. Бихине хелек бөттен ики геройда анан билдер. Степанов Николай Савич, онан Миронов Алексей Афанасьевич. Степанов Николай Савич урут олар бут жетигер музейте. Оңроккоен денети аймактарын кытты. Сөбілеген олар обут. Бо геройдар бут соғыру хүджі бут, серейгі хүджі бут седдерінен, эдер көлігінен осколы оларын өтан сұртындары қайын дем бағылақ бут. Юбилейне сыл бұтын үшілдік түміктек біттен әріне бет, бәбет өтті бүлігі кейден мекесетті екпі, бәбет бүйді дұлақты бұттығыр, онына дүкіз кәйгі барамын тұттыны мекесет ұңырық біттені бұланнан олар бұт, бәбет өмті бар, онына жөнсерге білден демет. Онына чулу жонына бұтына тіркен тұтта бұт, онына тұп балағатшы құрып үйіне сайда тұруден бағылақ бұт. Оройон бир бедән кайсы батыгар быйылгы жылга төсүстән такса туры мостах кыстыгы теңге туарата. Үсыллагыта манна саңы хотон үлага кирбите, онтан салгы бәя кыгынан улуз жаһалтатын көмөтүнен 200 төбөгө анан тутуллу бут саңа абиегы бу күһүн үлага киллер биттер. Мин косконы битера дилеле бит. Хәтта лахыл тә бит монна. Коскова партадан даяккандан кирбитим. Бу пермәле лабитим кердән тесел булла. Вона бен бараскула лібін, як цього. Улеліга условія бар, бо потім ілляху кірбіта вона. Мені сергаста, і кого там кірян тура бідера бігір, сувай цього на нам кірбіта. Блирин, ані або і кюсь тяка інака ан лак потім кірян тура. Толур тролар мені. А серда Бестен келебин. Кенен таман таңас бутулар тамаран таксан. Сөйлер бүтүн үе күн ген сах күн ген. Улатан, отып балатан, отурун бере. Кыргыттар төт түтүгү кийелла. Үттере болнай. Үттүп манна бәлкер эрилле турар. Улахан сыяга арылынана арыланыкта билген сөйгөн мүнян турар. Нехилекке үс сылтан беттек социальный контрагынан әлбәк үлеті суақ жон бәйе жылатын теринне. Ударыстыбаттан көрілілер көметтен терегірен жекергенігер дұхуат келдерер болла. Ол күрдік Анжелика Афанасьева оғырдығыттен астырын сөбілер болан, бәйе жылатында теринетігер сатыр қайысқытын тұтыс бұд. Ол күрдік кене сахарчы бұс бұд бәрескетен меніге стордың балағатчылар сөбілен ылалылар. Сақас кейрі тұрар оны күтті бүкіхін жетігер арай бұтмағы ғынығар, қағайқа бұрдығас арас көрімін оңырон күннеті олық тоқтырға атыға тахарар. Үткіңіз үш түгінчен ол бұды, күйірдіктері. Онын оборудование бұн, продукты бұн, холодильник, миксер, үген тұттар мал бұн барсын олым бұды. Бірске арағын оңыр бұн, самса, хот-дог, гамбургер, салат арағын, үсі бойдар оңыр бұн, салаттай бұл ішкі. Торт заказ бұғыты кейдер, медовай, бисквитнай. Ну ничего было, государство тут не делало. Субсидия, или это хоть какая, ген, какая доход интеллер питьер, да питьер. Кем было ладно? Я хам надо кулинария, надо вот это, что я бакаек, рак, ген, это было, вот это раз та так на, и вехи, девар, на тыла, то работ. Перешки не мети, я хабар так то разу, а тыла будет, торт заказ, то будет, то я кулинарика, ген. Скид калани на тыла, ген. Онтан Мария Матвеева баттах кырыйытыгар 200-тен тақсаты хынчаға социальный сөбілен баттас бұд. Саңа теринер кихияға олықтоқ жағалта кулуб жетігер үлел ерместі ана бұд. Итері әрі қамсық қайан паркмахер Мария үлетін саңа сағалата кырыттара чүкелі турар ғылы сытар нехелектерден тие саяпқа кейрер. Кулуб бұд ең сабылдың жән үлілі өтақ бұд. Оттан бұл ағылдан жә үлілі Антына линкен келенер. Ахалды бүтте үйөрү көтү. Телевине бүтте бармаскы бара шөй. Нилдер түпте баштын дер дим бара. Орту мушко женский ропака иди матам бар пака жер тарагарлан бара. Ана тун үйөрөм ден. Бәм за мушко. Атабы
Қаз бірді түйілбе бейті ұраты кен тұттар дерін историялақ, өбіге түрітті ұстақ боллаға. Ол құрдық норуат омық болбыт ұраты культурата ұран ұстар бұтынан ұтымнанан салғанар, ұтчаттар бұтығар берілден салғы сайдар қықтанар. Алаздал бара дейін түмсі сүрбәетті, үрбалтығыл анара түгінер терілді бүппет. Бастан боллағына жақталлар ұрыннан вокалінай ансамбль құрдық терілді бүппет. Бо барыта кулуп үлетін ихинен болбута. Олонна бо бастақы салаячы бұд Иванова Валентина Борисовна кеде инициативатынан беге 14-15 боламыт бастан ансамблы терімміп бет. Онтан ансамбл бұд улаатан білігін түмсүйбіт ихигер өссі кыра-кыра истенянна түмсүйлері дейін бар маннаме онтан тақса болан сыджа бұд. Бары истенебет, руководитель бұд Семенова Анна Николаевна Сахар Республикатын нұруатын мастара. Кені бейтіні бұл кібітық тігейге өреппіте. Алғыс түмсі бүтігер өсі туығынан жарғыра бұд. Онна бұл ікі түгінші сүйірбе сыллаққа Академия талантовтен республиканскай конкурсқа. Беге бұл ұхәттіз, уанақсыз үйетәғі жақталлар, күтілақ, онына бұқтақ сонырынан онын кейсеммет, муады көрдөрәммет, гран-при үрдіға атыныл бұппыт. Беге өсі бұтым сүйбіт ихінен тәбәнәттен көркілі мини-театрдақ бұт. Ол салаячыта Сахар Республикатын культуратын туйгуна Алексеева Антонина Григорьевна бу балагачыттан төрүттө балагачыга төрөбүт өскөбүт билигин үлели хамны хыжар жаннар бутун барларын үблейде сылынан эгаддалибет доробуяны улак кутугар жолу соргуну багарабыт. Союз геройдах үлехи түтүе жоннордох балагачын хилеге төрүттенмите 200 бёхан сылын белиетир онуха үбүлөйдөх терехиннер сылы быха барыктара торумнабыт булааннар улукка кирехтере үгү сүтүе жайларын холлохтара онтон ийе кутунан утумнанар бор кутунан силистенер балагачын хилеге сарсыңгыта саргылах үнер сайдар кескиллек.